Mvula dze dza na u bva mafheloni a vhege yo fhelaho dzo vhanga tshinyalelo khulwane vhukuma hafhaḽa vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal. Ho ita na u lovha vhathu vha no fhira 300. Vhashumi vha thusothanzi na zwino vha kha ḓi vha kati na u lingedza u ṱoḓa avho vhane vha nga vha kha ḓi vha vho aedzea musi dzinnḓu dzavho dzi tshi wa. Mvula dzi khou lavhelwa uri dzi ḓo bvela phanḓa na u na na kha ano mafhelo a vhege henefho vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal. Zwa zwino matsina ri na ri na muthu ane a khou bva kha tshumelo ya zwa shishi vhane vha vha Vho Robert Mulaudzi uri vha kone u eletshedza vhaṱaleli vhashu zwi tshi kwama nyimele dza shishi u fana na miḓalo. Ḽo kovhela Vho Mulaudzi ri khou vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa fhano kha SABC 2. Khamusi nga u angaredza vha nga eletshedza zwifhio vhadzulapo vha fhaḽa KwaZulu-Natal kana henefho hune vhaṅwe vha vha hone ri tshi khou sedza mafhungo a muḓalo uri musi vha tshi vhona maḓi a tshi khou ḓala hune vha vha hone vha nga ita mini u ḓitsireledza? Ya, ri khou livhuwa muhashi na vhaṱaleli vha thelevishini nga ngei nnḓa. Ya, ndi zwa vhuṱhogwa uri tsha u thoma before ri tshi amba nga uri vhathu vha nga ita mini musi hu na maḓi ndi uri vhaṱaleli ngei nnḓa kha ri sedze nga maanḓa maanḓa fhethu hune ra vha ri khou fhaṱa zwifhaṱo nga maanḓa maanḓa mishasha ine uri hafho fhethu hune ra khou dzula hone kana riṋe hafho khaelo khayo mavu ane ra khou fhaṱa khao ndi mavu ane avha uri a lugela na u dzula vhathu ngauri ri khou wana uri zwiwo zwinzhi zwo raliho zwi khou vhangiwa nga nṱhani ha uri vhathu vha khou dzula fhethu hune ha vha uri a hu ngo tea uri hu dzule vhathu ndi zwine vhathu vha sokou decide uri hai riṋe ri khou fhaṱa mishasha fhethu ho imaho nga uri. Zwino ri tshi ḓa kha mafhungo uri arali hu na maḓi ngeletshedzo yo thoma ndi ya uri kha ri lingedze uri ri muve ri ye fhethu ho no nga ha nṱha hune ha vha uri hayo maḓi ano ha nga ḓo kona u swika kha riṋe. Normally arali hu uri ndi fhethu ha mishasha ndi ri khou mover from hanefho fhethu hune ra vha ri hone ra ya fhethu ha nṱha hune ha vha uri ri hafho ri a kona u founela vhathu vha no nga riṋe vha tshumelo dza shishi u itela uri ri kone u swika hu kha ḓivha na tshifhinga. Na musi arali ṱhamusi kana muthu a kha tshiendedzi ngeletshedzo ndi ya uri ndi u lingedza uri muthu a songo kombetshedza ṱhamusi u fhira fhethu hune ha vha hu na maḓi. Ngeletshedzo ya khwine ndi ya uri arali ṱhamusi o hanganea a nga ḓi tou namba a bva nga ngomu kha tshiendedzi a ima nga nṱha hatsho u swikela musi vhathu vha tshumelo dza shishi vha tshi swika hune a vha hone muhasho na vhathu. Vho Mulaudzi ri khou pfa hu tshi pfi hu na dzingweṋa dzine dza vhonala kana dzo no khou pfala dzo kumbulwa nga lutsinga lwa maḓi nga ṅwambo wa miḓalo. Henefho vhathu vha nga ita zwifhio u ḓitsireledza kana u ḓivhadza vha tshumelo ya shishi uri vha kone u vha vho tsireledzeaho kha dzingweṋa idzo? Ya, ndi zwa vhuṱhogwa nga maanḓa uri vhathu vha songo nyanga u dzhia ndango kha zwithu zwo raloho uri hezwi zwifuwo zwi a vha na masiandaitwa ane a si vhe avhuḓi ṱhamusi o vha huvhadza vhathu ngauri vhathu vha tea u vha si na ndalukanyo ya uri vha vha tou ṱhogomelisa ṱhogomelisa hani. Ndi zwa vhuṱhogwa uri arali vhathu vha ḓiwana vha kha heyi nyimele yo raloho vha kwame vhathu vha tshumelo dza shishi vhathu vha tshumelo dza shishi vha kwama vhathu vha environment kana vhathu vhane vha vha uri vha dealer na haya mafhungo a u ṱhogomela hezwo hezwo zwifuwo zwine zwa vhona uri zwi khombo kha lushaka hanengei nnḓa u itela uri vha kone vhathu vha kone u tsireledzea. Zwa zwino futhi ri khou dovha ra vhona futhi muhashi naho vha songo mbudzisa uri ri khou vhona hanefha kha ine milambolambo ine ine ra vha nayo huṅwe na huṅwe hungavha hu haningei Venḓa kana hu KwaZulu-Natal kana hu as long as hu fhano Afrika Tshipembe ri khou wana zwiṅwe zwinzhi zwa vhathu zwi khou itea futhi vhathu vha khou kumbiwa nga maḓi musi vha tshi khou lovhedziwa hafha dzikerekeni dzikerekeni nnzhi u ya nga u fhambana hadzo vha na maitele avho a u lovhedza maḓini haya a mulamboni ende vhunzhi havho musi vha tshi khou lovhedza vha vha khou lovhedza hafhaḽa fhethu hune ha vha uri kha lutsinga lwa maḓi. Zwino ngeletshedzo yashu ndi ya uri kha ri ṱhogomele nga maanḓa uri musi ri khou ita zwilelwa zwa dzindovhedzo a ri lovhedzi vhathu maḓini ane a vhona uri a na khombo ine ya vhona uri a nga kona u kumba hanevho vhafunzi na hanevho vhathu vhane vha vha khou lovhedziwa. Nṋe ndi tshi khou amba vhege mbili dzo fhelaho ro vha na tshiwo tshe ra phulusa vhafunzi na miraḓo ya kereke mivhili vha tshi khou lovhedziwa fhethu hune ha vha uri hu khombo hu na maḓi. Zwino ndi zwa ndeme uri riṋe sa lushaka kha ri lingedze uri a ri fhaṱi fhethu hune ha vha uri hu na ndi kha flood line kana hu a ḓala maḓi a ri kombetshedzi u fhira fhethu hune ha vha uri ho ḓala maḓi sa zwino hu na miḓalo dzi mvula hedzinoni ri kha ḓi vha nadzo tshifhinga tshilapfhu sa izwi zwino ro vhudziwa upfhi ri kha nyimele ine ya vha uri climate change ndi ngoho yo swika kha ri tende uri ri ḓi gudise uri ri fhaṱa fhethu ho teaho zwifhaṱo zwashu u itela uri musi ya miḓalo i tshi ḓa a i kone uri kumba na hafhuḽa maitele ashu ane musi nga maanḓa maanḓa afha zwikolobulasi hupfi ri tshi kulumaga hafha zwikolobulasi ri mbo ḓi dzhia mathukhukha ra shela hafhaḽa kha drainage system. Heiḽa drainage system a i sokou tou itiwa vho tou nakisa, i na mushumo wayo uri musi maḓi a tshi ḓala ona miḓalo yo no nga ine ra vha nayo zwa zwino, i a kona u dzhia aḽa maḓi. Ri khou vhona fhethu hunzhi hune ha vha uri hu na miḓalo, hetshiḽa dzi drainage system kana heiḽa heiḽa fhethu hune ha vha uri hu a tswelwa aḽa maḓi a hu tsha shuma ngori musi vhathu vha khou swiela swiela hanefha zwikolo bulasini vha mbo ḓi dzhia haneaḽa mashika haneaḽa ane vha khou kulumaga vha mbo ḓi a posa gai hafhaḽa kha dzi drainage system. Musi mvula i tshi na maḓi aḽa a kona u ṱuwa a mbo ḓi dzhena miḓini yashu ha ra vha na zwiwo zwa miḓalo muhasho na vhathetshelesi. Ri khou livhuwa Vho Mulaudzi, ri khou livhuwa vho kona u kwama uri vhathu vha nga ḓitsireledza nga nḓila dze fhethu hu re na maḓi na hanefho hu re na dzingweṋa khamusi vha kwama na ano mafhelo a vhege a Paseka hune vhaṅwe vha ḓo vha vha tshi khou ita zwa dzindovhedzo. Matsina avho ndi vha tshumelo ya shishi vhane vha vha Vho Robert Mulaudzi.